Cei Edwards ar bas ymlaen. Jordan Davies yn troi'n dda. Heibio i Dixon Cabongo mewn i lwybr Josh Williams, Declan Poole yn y cwrt Cosby. Gwaith amddiffynol arwrol gan Kyle McCarthy, ond mae dal yno yn y canol! A Josh Williams efo'r peniad i roi Cei Connah ar y blaen. Y chwaraewr canol Cai wedi parhau ei rediad i mewn i'r cwrt Cosby. Ac yno i orffen y cyfle. Y chwaraewr byra ar y Cai o bosib yn cael ei ben iddi. Ymlaen â hi, lawr y dde gan Cei Connah tuag at Aaron Williams. Williams yn croesi ar ei droed chwith, honna'n bel beryglus i'r canol! A pheniad hyfryd gan Jordan Davies i ddyblu mantais Cei Connah. Wel, gwaith gwych gan Aaron Williams lawr y dde, a'r croesiad yn un perffaith ar ben Jordan Davies i'r gornel isa. Cardiff Met yn un dda dros ben Kyle McCarthy. Luca Hogan yn cyrraedd yno gynta ac yn cael ei ddal gan droed uchel Kyle McCarthy. O, McCarthy yn mynd am y bel. Ac mae o'n cael cerdyn melyn. Dim mwy na hynny. Williams i'r canol. Peniad gadarn ac arbediad campus gan Alex Lang i atal Jordan Davies. Rhaid cael ei ail y pnawn yma. Peniad gadarn gan Davies. A Lang yn dangos llaw gry i wthio honna dros y trawst. Pas ymlaen gan Declan Poole, lle gan Jordan Davies i droi. Jordan Davies allan at Harry Franklin ar y dde. Franklin mewn i'r cwrt Cosby, croesiad isel i'r canol, a honna'n cael ei throi i gefn y rhwyd gan Mike Wilde yr eilydd. Croesiad isel Franklin, a da chi ddim yn disgwyl i Wilde fethu o fanna. Yr ymosodwr profiadol yn cael ei bumed y tymor yma. Sam Jones yn canol Cai i Met Caerdydd. Efo'n Cadwaladr yr eilydd. Ôl at Dixon Cabongo. Cabongo yn colli'r bel i Jordan Davies yn fan hyn. Davies ar garlam tuag at y cwrt Cosby. Jordan Davies yn mynd i hun. Ac yn taro rhwyd ochr. Cyfle iddo fo. Sgorau ail y prynhawn yma. Ond Jordan Davies, yr ongl yn mynd yn rhy dyn iddo fo yn y diwedd.